So a lot of us, we don't have sense. Hypocrites, quick to condemn. So I posted a picture of myself and Nengi yesterday, and the comment section went wild. She's not good for you. She will chop your money. Jesus bitch, Jesus boy and bad bitch, you know, correlate. But who tell you say na good bitch me I dey find? If I dey find good bitch, I don't know where e dey for Lekki. Eh? A lot of us will be shocked on Judgment Day because what makes you even feel that I'm closer to God than she is? I don't get it. I personally feel like she's beautiful and she's well behaved, like she's calm and collected. And she's, you know, so stop hating brothers and sisters. She's got it. And I like it. And ain't nothing wrong with that, because the Bible says the Lord is able to make all grace abound unto me, that I, having sufficiency in all things, shall abide unto every good works. Sufficiency there means enough. Big things. Big, big things. Yeah. Ọmọ tí ya wèrè. Spyro! Young John. Spyro tí ya wèrè pátápátá, you guys. Heart of God there. What? They don't like it. In fact, Nengi, you know what? I would like to go for my Canada tour with you. Wow. All expense paid trip. Wow. If you don't have a visa, we can work it out, like, quickly. All expense paid. It gives us time to study the word of God and get to know each other and, you know, Whoa. just bask No be small thing o. in the, I fear Nigerians. So you guys, apparently, as Spyro is gushing out about Nengi. Nengi. I know say something dey, as in, something dey show, as in, what's the word? Eh? They are running something together because this show no start today. Do you guys remember some months back when Spyro came out on social media, Instagram and Twitter, come dey gushes out about Neng? No be small thing o. Now e wan make am as in official. No be small thing o, my people. As he was burst out, people come dey say, ah, Spyro, e no match o. You and Nengi, e no worth it. Say you be Jesus boy and Nengi na Eshu daughter. My people, no be small thing o. Na him Spyro come come out, come dey respond them. Say who tell them say him be Jesus boy? Say na that kind bitch, say na him he want. My people, no be small thing o. Yeah? I come dey tell the internet in-laws, social media commenters, commenters association, the decoders, why una dey do like this? Una see person wey be say na finished man, person wey be say e, as in, e don tey wey Spyro, singer Spyro, eh? E don tey wey e dey gush out concerning Nengi, say like am. E dey use indirect way. Some months back, Spyro came out, dey use indirect way dey talk to Nengi. No be small thing o. Now now, e be like say the two don hook up. Two of them, they don hook up. No be small thing o. And now now, Spyro dey make am official to you guys. Say, in fact, he is going to go on a Canada tour with Nengi. Can't you guys get it? He's going on a tour to Canada with Nengi. E dey tell you guys now directly from his mouth. No be say they talk say, they talk say. So you guys, the earlier the better you get it off your head. You guys, no be small thing o. Hey, now wow. Abeg, anybody wey be say e get grudge to anybody, make e make it known to that person. As Spyro don come out now, make it known to the general public say e get grudge to Nengi. Abeg, make una leave am. Commenters Association, keyboard warriors dem, social media in-laws. Abeg, make una leave am. E don make am openly say e get grudge. Say Nengi is his grudge. And now, e be like say two of them don hook up o. They don join together because there is a photo wey be say dey go viral on Instagram now, where Spyro wear black and black, hook up, and he took a picture and there is flower there. The same thing with Nengi. Nengi hold cup. the same floor, the same thing. What does that show? That shows that that event, they were together, but they took different photos and to confuse people. No, it's not, no, I'm not against them. If they find peace together, let them go. They are good together, you guys. Let's be sincere and honest. They are good together. They are good together. So make una leave them alone. Eh? Now, Spyro, singer Spyro don come out, come dey tell una say he like am. Say Nege, abi what is her name? Say na him crush. Say he like am. Nege is his crush. You guys should leave him alone. In fact, that he's going on a tour, Canadian tour with Nege. Una never get that still yet. No be small thing o. So let's go to the other this thing. No be small thing o, my people. Eh? Na wow. If see, let me tell you guys, if man like woman, any man wey like woman, there is nothing you want tell that man wey he want hear. Nothing. Nothing you want tell am make he hear. You must, he must go ahead. He must test am. Even if they will still go their separate way, he must do something with that person wey be say he like. Na so this thing be. So Spyro said, Spyro Official, he said, of all these, Negis choose to wear black, hold a white cup, carry a black bag, and snap on a brown flooring with a flower tree at the background. Same day, I happen to be doing same things. Oh. Holy Spirit, help me here. Is this a sign? Speak to me, Lord. I will obey. This is Spyro gushing out. You guys, telling you guys that this is this a coincidence or what? Is this a coincidence? My people, una go hear word this time. Social media in-laws, una go hear word this time. If una no wan hear word, una go hear word this time. Eh? No be small thing o. My people, no be small thing. Is this a sign? Singer Spyro quizzes the Holy Spirit as him and his crush, Negi, coincidentally wear matching outfit at the same different this thing, locations. My people, no be small thing o. Is this a coincidence or what? Holy Spirit, Holy Spirit, speak to me. I'm ready to hear you. Speak to me, Lord. My people, no be small thing o. This Spyro guy is funny. Why? No be small thing o. Eh? Na him commenters association enter inside comment section to share their own opinion. My people, no be small thing o. The first person said, the little bar wey you dey manage until you finish am on top her. Better go and pick your wife at harvesters. My people, no be small thing o. Jesus boy wey like baddie. See person wey say he be Jesus boy. That thing wey you dey find, Neg go soon give you. Then you go begin well say love no dey Nigeria. No keep cloth where your hand reach. This boy na mumu o, my people, no be small thing o. Na so commenters association dey give am to Spyro. Back to back. No be small thing o. Person say Negi target na Prince of Dubai. Make Spyro dey play. No be small thing o. Fine boy wey love Jesus. Take it gentle o. She's too gorgeous. Na only you waka waka o. Leave our sweet Holy Spirit out of this nonsense. Hey, my people, no be small thing o. Facebook ready dating. Which one be matching outfit here? Dey play. What if she's just posting the outfit she wore last week Monday? Anything una like, make una think. Wetin I know be say VDM need to set ring light for this matter. My people, no be small thing o. Hey, social media. If I no get data, wetin I gain? See, if you no get data for this season, eh? Wetin you wan gain? Make sure you get data because social media is non-existent. What's the word, you guys? What am I speaking? You no go fit ever, ever resist it, eh? If you see wetin dey go on on social media, you go know say you go get data 24/7. You must get your data ready 24/7. Hey, my people, chai! Eh? All right, okay, all right, guys. This is where I'm going to end this video. If you never subscribe to my YouTube channel, Cheney Blog Media, till this moment, what are you waiting for? Please kindly subscribe, turn on your notification bell so that anytime I bring any update, you'll be notified. Until we see in the next video. Ciao, guys.